Yilanto singayo ke namhlanje into ba we have to yabona siyithathe lento siyibone because funeka ishape namhlanje yabona whatever si discuss ayi funeka ishape namhlanje yabo si discussela lonto as babe sitsho nabi ihistory besiyicacisile uyabona into history inento nokwenza nebehavior uyabona afunekanga xa ubona umuntu estratweni onxile ebhalakade ohambesiwa ungayiconnect na history uyabona afuneka ungayiconnect na history. That's why ke ngoku ofumaniseka into ba zange kumne kugqilwe kwinto ba ulinxila ngoku zange kubone ukuba utshaya kakhulu diverse ke qha ndaxelwa ngembali yam ndabona uba mandiyeke ndawo so masise sincokolani sincedisele natsika le discussion ke le ndawo uzandotatsha yona yamanxila pha emsebenzini. For a very long time we had a problem with our HR people. One of the unfortunate things was that we would sit with the management as worker representatives. We would talk about the KPIs, to the point where we would even go to his deaths, the cases were born, and Leyoman Young was one of the top. And I remember this one time I had to question this lady because the lady who was a senior IR advisor was an Afrikaner. And the way she used to portray or present indaba ye drunkenness emsebenzini, I felt it had to be addressed. And look, the most unfortunate thing that had to happen, quote, is that Eastern Cape, where 70+% yabantu abakhoyo, even upper English, we have to be headed by somebody onga identify yo ne situation yonxila. Indeed, ukunxila was instituted society zethu. I understand. Kwa institute ukunxila. So ubani za addressa unxila ngoba punitive, and you are not going to solve it because it is institutional kuthi into unxila. Ukunxila kuthi is a way of expressing ourselves. I understand. As in really, just because we choose to, it is an expression of some sort. And an expression that is off the shelf because bufakiwe kuthi ayisonto yethu. You understand? Bufakiwe kuthi. So ndithatshwa ile nto ke yokuba we have been taught thina into yokuba ubumzalo wakho uyanxila, you don't judge umzalo wakho ngoba uyanxila. You understand? You don't know half of the challenges that they could have aborted you. You understand? But you can't judge abazali just because ngoku, you know, mhlawumbe omnye be absent, mhlawumbe omnye uyanxila, mhlawumbe omnye uyaqonda wenza loo nto ayenzayo. You don't know half their problems. So when we do not have those teachings, we would have a situation where if umzali uyanxila uzaba neentloni zakhe kwasestratweni, you can't show friends but wena umzali wami and all those kind of things. We understand? It shows ke ngokushort circuitwa kwe-history ngoba i-short circuited history yakho. Uyabona umbana uzohamba, uyabona, as a result zikhona izinto zawusafarisha kuzo. I know ke somebody ukhuliswa ngumama ke, njengoba ekhuliswa ngumama ke nje wakhula wamdala abheke e-university, come the day yoba makanantsike ke ngoku maka-graduate wamzimela umama ke. Ubhuti uzimela umama zange afune into yoba hamba yomngena naye eholweni ayofota and all those kind of things. Wahamba umama wobhubha
enalo nhliziyo ibuhlungu just because umntana wakhe ngenxa yokuba umama wakhe wayengumuntu owayezisokolela. Xa usokola ke usokola insokolo iyaku-affecta uyaqonda, not just physically but even emotionally uyabona. So ezinye izinto ozibonayo apha kuthi understand that they go beyond into yokuba bendisitya ntoni na. Understand it goes to even i-relationships ebendinazo ne-relations ebendinazo uyaqonda nabantu abaclose kum understand. So yonke le nto lena inokwenza nembali. So if we make the mistake yokudivorsa imbali, that is why I say mna, for as long as I will feel justified, I will use the apartheid uyaqonda to justify behavior yethu eMzantsi. Exactly. For as long as I feel it is necessary, I will always justify our behavior, basing it with apartheid. Because over 30%, they were medical practitioners used by state were gone to affect us psychologically. So that this is obane behaviors as till now you can't take to man. I think yomkhamishingo lesine kuvezwa umfana kwelicala ngathi kuphesha kwenciba. Lo mfana kwathiwa ubhubhile engabhubhanga lokuyizolo besibukela isolo ezindabeni. Okay, umbonile unjani? Bebuzwa mikaba into neqabe enhloko ntandiyazi. Uyagula. Ndiqonda ndiyatya Uya understand? Akuthwala umfana begula phambi koba kwenzeke lanto. But ngenxa yokuba uya kwathiwa ubhubhile uswelekile. The fact yokuba ethathwa ngoba uyaqonda uzisithunzela, it shaped imind yakhe ngoku ligeza that needs psychological attention. We understand. So we can't divorce the environment umuntu akhulela kuyo from your behavior. Hence mna ndiye ndithi sendisonakalelwa ndithi, I can't be too much on the side lokuba yabona la ezintswelaboya and all those kind of things. Isidlwengu, a killer, a murderer, or a thief. Zonke ezo zinto are social constructs. Exactly. They are social constructs. Uba kukho abantwana abangamasela benziwe yintoni yi-environment abaphila kuyo. Were we raising them in a different environment, they wouldn't be as easy. So again, ukuba i-situation yethu iluhlobo oluthile, we can't extract ourselves from loo nto leyo sithi hayi asinanto yakwenza thina loo nto leyo, they made their choice. It's not like that. It's not like that. Because whatever uyi-expressayo kukhona kuyithathe khona. Unodiyela uthetha ngolo hlobo athetha ngalo, ubrother uthetha ngolo, because they learned it somewhere. Ngelinye ixesha ke uyalena nge-observation, uyaqonda, not because somebody taught you. Ngelinye ixesha uyalena nge-realization, laa nto kuzawuthiwa yi-revelation ke uyabona, into irevealwe kuwe just because imind yakho uyikhipha uyabona i-exercise. Ezinye izinto zivese zithi qhabuqi ungazazi nawe uba hayi mani imvelaphi le nto nakhange ndiyititsho but ithe gqi, because uyayi-exercise imind yakho nge-thought yabona. So mna ndiyayithanda le nto yenzekayo namhlanje. We may seem umuntu oba ingathi sibambala, but don't underestimate the power of this, because the idea starts with one person and it spreads. And it is going to go with us because the few minutes endilapha ngazo I learned a lot. I learned a lot, a whole lot, with just in the few minutes endilapha ngazo. So ndiyabulela mna for this. I hope I had come earlier, but yeah, it was what it was, and todaraba. Oh, ndingayibalanga kule nto yabantwana. Ndinalaa mfo phandle. Laa mfo sasidla ngongcoko uyabuza. Buza dad ududikwe. Ndandidla ke ngomlungiselela ndisithi ngumntana, but ndafumanisa into yokuba uba ndimlungiselele ndathi ngumntana ndiba nengxaki, because uyayithatha laa nto ayiprocesse ngengqondo yomntu omdala, abuze iquestion ezawufuneka ke ngoku xa ndiyiphendula ndicontradicte laa nto bendiyithetha. Ndaqonda uba not anymore
umlungu ungambuza ngomlungu ne-relationship yethu nomlungu ne-Afrika ne-relationship ye-Afrika nomlungu ne-Europe ne-Asia and everything. Whatever I know, I have caught it. Ngolu hlobo ndiyazi ngalo. I know ke into yoba ngelinye ixesha akazukwazi yena uba strategic ekuzithetheni, but exactly, but I learned into yoba I felt into yoba abantwana babelungu bateachwa ubuxoki bebancinci, ba-indoctrinatewa ngobuxoki. Why should I not now wam umntana? Especially andikhange ndithathe initiative uyaqonda yokumfundisa. Nguye obe curious into yokuba kutheni kunjeni, kutheni ndaqonda and ke ngoku xa ndizama umlungiselela ndifumana into yoba ndiyabethakala apha because yena kayiprocessa le nto lena uyiprocessa ngohlobo apha izawufumanisa into yoba exactly and ke ngoku xa funeka ndiyiphendulile kuzawufuneka laa nto kuthiwa ubuxokile kuzawufuneka uxokokokoko ndaqonda uba andisahluzi ngoku ndigibisela injalo zonke ezaa zinto pha kuye because ndiye ndifumanisa into yoba ngelinye ixesha naxa ndizawufuneka ndiphendule funeka ndicinge ezinye izinto ufumanisa into yoba le nto bendithetha ngaye-realization ufumanisa uba khange ndiyicinge mna lena into ngolu hlobo ayibuza ngalo uyabona. So ndizigibisela zonke ezaa zinto pha kuye because xa ihlala icinga yena, xa ihlala izimamela eprocess ezinto andiye ndifilishe into yoba hayi kuprocess umntana. Uyabona umntana mos uyathetha athi not yena. Xa uthetha uyahlala umbona into yoba umzama uzawuhamba bheke phaya, uyathanda ukuthushuza kayihamba bheke phaa aphinde abuye. Apha into ethile bengafananga uba ihambe ngolu hlobo xa kuthi ubona into yoba apha khawususifiltha le nto, susifiltha uvese yonke le nto lena uyigibisele phaa. So mna ndiyayingqina le nto yoba abantwana bethu we must teach them because ndiqinisekile ngaye noba uzawubheka phi na uyamazi umntu ukuba imayindi yakhe the first 7 years zomntana are the most critical. We understand? The first 7 years zomntana are the most critical. Whatever they learn for the first 7 years, that's whom they're gonna be. Wow. So we would rather bastrugglishe kule 7 years yokutishwa ukuzithanda uyaqonda than into yokuba sifune ukudecolonize eza minds bebezifakwe kwasithi ke ngoku uyabona. Mna I would rather deal with that. Ngesinqokole ke noma makatsha into yoba hayi uzawuba yingxaki ndithi no, let's deal with that uyabona, let's deal with that because now uyabona andithatha initiative apha lo mfo uyazidigela yonke le nto lena and uba ndiyiphendule uyaqonda kufuneka ndixokokokoko andizukwazi. I understand. I would rather give him le nto lena aziprocessele ngokwakhe adilishane nayo loo nto leyo ngelo xesha that he has to, because uba mna ndifuna uyiza ngediplomacy akayithathi njengomntana uyiprocessa ngathi iprocesswa ngumntu omdala. Awuphinde kubuye omnye umbuzo ngonomfasi andizamconfuse mandivese ndimxelele yonke le nto lena ngolu hlobo uyaqonda ndide ndimenzele nemizekelo. So uyayazi into yoba kwenzeka ntoni na and uve ngelinye ixesha into yoba hayi man lena into khange ndimtitshe yona but uyaziprocessela ke ngoku into yoba okay, so kufuneka sithini ke ngoku, kufuneka sibe nemiphu thina ukuze sikwazi into yoba ubutyebi obu bethu sibuhluthe kubo. Ndithi asidingi miphu thina, we just need to do right because beze kuba singazange senza right bafumana banikwa amandla kuthi, so ukuze kulunge. Uyabona into yoba le nto iprocesswa ngumntu omncinci le ibuzwa ngumlomo omncinci but i-processing yayo ayeyomlomo omncinci. So mna ke ngoku mandingathathi umntu onikwe le nto ayinikiweyo ngumntana remember uYeshua was 12 when he ecengceleza zonke inantsika iiPsalms zika King David. Understand? So akufuneka ngoku abantwana bethu sicinge fana uba basithi in everything exactly uyabona. Mnike ezi tools azipotyele ngoba sizala ispirits mosa sizala inyama uyanderstand. Ngabantu ababuyayo bezoqhuba elidala. So andifuni ke ngoku umlimita uyabona kanti kukhona phi ibheka khona le mind